Shwmai a chroeso I Sgwrsio. Ar y pennod yma dwi'n siarad gyda Virginia o'r Patagonia. Felly, joiwch. Helo a chroeso I Sgwrsio. A heddiw dwi'n yma gyda Virginia. Shwmai, Virginia? Shwmai. Sut wyt ti heddi? Dwi'n iawn, diolch. Ie? Ti? Ie, dwi'n good, diolch. A ble wyt ti yn y byd a hyn y bryd? Wel, dwi'n byw yn Rhylew, yn Patagonia, yr Ariannin. Dwi wedi clywed llawer am Patagonia, ond dwi ddim wedi bod I Patagonia. Dwi wedi weld y ffilm, actually, Patagonia. Nes ti weld e? Ydy. Nes ti mwynhau y ffilm? Do. Roedd yn rhyfedd achos efallai ro'n i'n disgwyl fel fwy o golwg o'r Ariannin, fel golwg sy'n fwy realistig na beth nath nhw ddangos, ond mae'n iawn, mae hynny'n digwydd, feddwl I. Ie, cant o cant. Mae'n diddorol iawn a eithaf ryfedd. Iawn, pam wyt ti'n dysgu Cymraeg? Wel, dwi wedi dechrau dysgu Cymraeg achos ro'n i'n mynd I capel Cymraeg, nes I ddechrau mynd I capel Cymraeg pan ro'n i'n 8 oed, ac ar ôl tipyn bach, fel ar ôl llai o blynyddoedd, dechreuais I ddysgu Cymraeg mewn dosbarth. Yn y capel ro'n i'n gallu clywed yr iaith mewn caneuon neu mewn sgwrs hefyd. Roedd pobl yn hen bobl neu bobl fel canol oed yn siarad Cymraeg yn rhugl iawn, fel ar ôl yr oedfa ac hefyd roedd llawer o bethau yn cael ei ddweud yn Gymraeg hefyd, felly nes I ddechrau fel agosi at yr iaith. Ond ar ôl dechrau dysgu Gymraeg, ar ôl blwyddyn, dwi'n meddwl dechreuais I fel teimlo rhywbeth fel rhyw gariad at yr iaith, neu dwi'n gwybod sut I galw, ond ro'n i'n ymddiddordeb llawer at yr iaith. Felly, dyna sut dwi wedi fel para yn astudio'r iaith. Felly, dyna sut. Just ymddiddordeb mawr. Mae'n diddorol iawn. So, gyda fel y capel Cymraeg yn Patagonia, es ti yna, ond I ddechrau nes ti ddim gallu siarad neu deall Cymraeg, ond pam es ti yna? Pam ydy dy mam o dy teulu di yn penderfynu? Wel, dwi'n dod o teulu Gristnogol. Roedd fy nhaid ar ochr fy mam yn Gristnogol iawn. Beth, sorry? Yn Gristnogol. Gristnogol. Christian. Oh, right, iawn, diolch. Fel arfer ro'n i'n mynd, nes I fynd i'r eglwys, fel trwy fy mywyd. Felly, ro'n i'n mynd I ryw eglwys. Yn gyntaf aethon ni fel fi a fy chwaer. Mae gen I dim ond un chwaer, felly aethon ni gyda'n gilydd i'r ysgol Sul, a wedyn dechreuon ni fel teulu mynd i'r eglwys. Ond roedd y capel Gymraeg yn dal yn Sbaenig. Oh, iawn. Ond dwi'n cofio roedd pob Sul yn ail fel yn cael ei ddathlu yn Gymraeg neu yn Sbaenig. Do'n I ddim yn mynd i'r oedfa yn Gymraeg achos do'n I ddim yn deall. Ond pan dechreuais I deall, dechreuais I mynd just I glywed yr iaith. A nawr dwi ddim yn mynd I capel mwy, ond dwi wedi bod yn rhannu llawer o'r diwylliant enw. Mae'n diddorol iawn a lle arbennig yn Patagonia I y byd Cymreig, achos maen nhw wedi adeiladu llawer o capeli, dwi'n credu, Mae'r capeli wedi bod yn canol cymdeithasol ar y dechrau, achos doedd ddim ysgolion, felly roedd ysgol enw, roedd cyngor y dre neu rhywbeth fel un enw. Neu popeth yn y capel. Ia. A siwr o fod maen nhw'n dal yn pwysig I y diwylliant a yr iaith
I guess. Ydy'n gywir, neu? Ie, maen nhw'n dal yn fyw, ac maen nhw'n dal yn gweithio fel capeli. Dwi'n gofio pan dechreuais i mynd i'r capel, roedd fel fath o ysgol feithrin, ond dim ysgol derbyn, i blant i gallu ddysgu Gymraeg, fel a plant, dwi'n bod, 2 oed, 2, neu 4 oed, yn mynd yno. Felly, roedd llawer o bosteri yn Gymraeg, a roedden nhw'n cefnogi llawer y dosbarthiadau Gymraeg. Cyn hynny, nes ti gwybod lot o am Cymraeg a y diwylliant, neu ddim? Siwr o fod, rod ti'n eitha ifanc anyway, yeah? Pa oedran? Ro'n i'n 8, ond dwi'n gofio roedd ar yr un bryd roedden ni'n astudio yn yr ysgol, Gymru yn yr Ariannin, fel gwyliglaniad a bethau fel hyn, yr hanes. Felly, ond dydy llawer o bobl ddim yn gwybod am y hanes, achos mae'r dinas wedi tefu llawer. Ie. O, yr un peth yng Nghymru, does dim ers i ysgol yng Nghas Newydd, a does dim lot o bobl yn gwybod am Patagonia, a yr cysylltu? Connection? Gysylltiad? Ie, y cysylltiad, ie. So, dysgais i am Patagonia pan o'n i'n fel 16 oed, dwi'n credu. Ond just achos oedd diddordeb gyda fi am hanes Cymru. A o'n i'n synnu, o'n i'n sioct i glywed, really. Ie, ond mae'n diddorol iawn. So, dwedais ti ST i'r capeli gyda dy chwaer di hefyd. Ydy hi'n dysgu bach o Cymraeg hefyd, neu dim ond ti? Ie, mae hi wedi dechrau gyda fi, da ni wedi dechrau gyda'n gilydd. Felly, dwi'n meddwl asudiodd hi tua fel 4 mlynedd neu rhywbeth. A wedyn stopiodd hi. Felly nawr mae hi'n gallu deall llawer, ond dim siarad llawer felly. What a teg, mae'n still really dda. Achos ST i Gaerdydd i astudio hefyd, Ar ôl gorffen ysgol uwchradd, nes i troi yn 18 a ro'n i'n gallu derbyn yr ysgoloriaeth. A ro'n i'n gallu, felly, achos hynny nes i ymgeisio ar ysgoloriaeth. Sorry, beth ydi ymgeisio? Apply. Okay, cool. Do a scholarship. Fab, ymgeisio, diolch. Yn 2012, nes i Gymru, i Gaerdydd. A bues i am 2 fis yno, yn astudio'r iaith. A wedyn, roedd gen i ffrindiau yr un oedran a fi yn y gogledd. Felly, maen nhw wedi gwahodd fi aros yno. Felly, nes i aros am fis arall. Felly, ges i'r gyfle i ymarfer yn rhugl yr iaith. Achos, pan ro'n i yng Nghaerdydd, ro'n i'n swydd iawn. Ro'n i'n 18, roedd y tro gyntaf i fi fod fel tramor ar ben fy hun. Felly, do'n i ddim yn gymdeithasu llawer. Ro'n i'n aros efo bobl o Gymru, fel Gymraeg. Roedden nhw'n gwrdd â'i ffrindiau, roedden nhw'n tua 30 oed, ond roedd pobl fel oedolion i fi. Achos ro'n i'n rhannu trwy'r iaith, ond ddim yr un peth. A wedyn ges i'r gyfle yn y gogledd i rhannu fel pobl yr un oedran a fi. A ble ST yn y gogledd? Wel, es i fel wythnos y pob man fi es i yn Carnarfon, fel yn agos i Carnarfon. A wedyn fi es i yn Dimbych hefyd. Ac ar y diwedd fi es i agos i Prestatyn. 18 oed? 18. Waw, y tro cyntaf teithio tu fas o Ariannin? Ie, rhannu'n 18, a roedd y tro cyntaf i fi fel hedfan, fel fflio hefyd. Fel mynd i'r maes awyr, a roedd hynny'n profiad mawr. Ar dy ben dy hunan hefyd? Ydy, ar ben fy hun. So nes ti nabod yn barod y pobl
rwyt ti'n aros gyda. Ia. Achos roedden nhw fod wedi weithio yn Patagonia blynyddoedd yn ôl, blynyddoedd cyn hynny. Do'n i ddim yn nabod yn dda iawn, ond... dal... oh god, so'n gwybod sut i... wyneb cyfeillgar? A friendly face? Mae'n really cool. What a teg. Naw, gai ofyn, sorry, pa oedran o'i ti nawr? 26. 26, okay. So nawr ti'n nôl yn Patagonia. Oes cyfle i ti i ymarfer neu siarad Cymraeg yn trelew? Wel, oes, achos ar ôl hynny nes i dechrau pan ddes i nôl o Gymru mewn rhan o'r ysgoloriaeth ro'n i'n gorfod gweithio neu helpu mewn ysgol neu mewn prosiect Cymraeg. Felly dechreuais i ymuno ar rhaglen addysg Cymraeg yma. Cool. Roedd e'n anodd achos do'n i ddim yn dda efo'r blant. Ro'n i'n llwyl iawn. A dechreuais i dysgu Gymraeg fel athrawes, ond bues i dim ond 3 mis yno. Wedyn dechreuais i helpu mewn ysgolion feithrin fel helpwraig neu rhywbeth. A wyt ti'n well nawr gyda'r pobl ifanc? Ydw. Felly ro'n i'n weithio weithiau efo bobl a oedd yn dod o Gymru ac oedd yn angen cymorth efo'r plant fach. Doedden nhw ddim yn siarad Gymraeg a roedd yr athrawon ddim yn siarad Sbaeneg, felly roedd yn anodd iawn i gymdeithasu felly dechreuais i helpu mewn ysgolion yn y Gaiman a wedyn dechreuais i yma yn Rhylew. A nawr dwi'n gweithio yn yr ysgol Hendre sydd yma. Iawn. A beth wyt ti'n neud yn yr ysgol Hendre? Dwi'n gwneud yr un beth fel helpu efo'r gysylltiad athro. Nawr mae'n athro. Bob blwyddyn mae athro neu athrawes yn dod o Gymru i gweithio efo'r plant. Iawn. Yn blwyddyn 1 a blwyddyn 6 mae'n ysgol gynradd. Ac fel arfer dwi'n gweithio efo'r plant blwyddyn 1. Dwi'n helpu a dwi'n addasu weithiau wersi neu rhoi cymorth i'r plant sydd ddim yn deall. Achos weithiau mae'r plant newydd yn dod mewn i'r ysgol yn blwyddyn 1. Iawn. A mae rhaid iddyn nhw dysgu Cymraeg. A rhan fwyaf y plant yn yr ysgol, dydyn nhw ddim yn dod o teuluoedd Gymraeg. Maen nhw'n dod o teuluoedd Gymraeg, ond ydy'r teuluoedd ddim yn siarad Gymraeg. Iawn, Sbaeneg, felly nhw'n teuluoedd Gymraeg, dydyn nhw ddim yn siarad yr iaith. Felly maen nhw yn yr ysgol o 8 i 3 o'r gloch yn y bnawn, a mae'r Gymraeg yn fyw yno. Maen nhw'n gallu siarad. Felly dwi'n siarad yn yr ysgol efo'r athrawon, neu weithiau da ni'n cwrdd allan o'r ysgol. Gael y sgwrs mawr, fel y sgwrs hir yn Gymraeg. A dyna sut dwi'n ymarfer yr iaith nawr. Mae'n arbennig. Ti'n lycus iawn, ti'n gallu siarad pob dydd. A mae hynny'n ti ddim yn really dysgu nawr, ti'n rigol. Eleni, ro'n i'n gwneud cwrs gerddi, fel llenyddiaeth. Yn Gymraeg? Yn Gymraeg, o ryw brifysgol yng Nghymru, ond nes i stopio achos roedd gen i llawer o gwaith. A ro'n i'n astudio'r beth diwylliant hefyd, a roedd llawer o bethau. A beth ro'n i'n astudio roedd gynghanedd. A roedd yn anodd iawn i fi. Studio beth, sorry? Gynghanedd. Cynghangedd. Dwi wedi weld cynghangedd, achos dwi'n ysgrifennu barddoniaeth yn Saesneg, a i fi, dwi'n moyn bod creadigol yn Gymraeg, ond mae'n anodd, achos dwi'n teimlo mwy cyffyrddus yn yr iaith gyntaf, siwr o fod fel llawer o bobl. Wyt ti wedi sgwennu unrhyw cynghangedd?
Wel, dwi wedi, ond dwi'n yn gwybod ble maen nhw nawr. Oh, wow, cool. Ond do'n i ddim yn fel yn digon dda chwaith i ffeindio'r geiriau. A nes i sylw, mae rhaid i fi darllen fwy yn Gymraeg. Mae gen i lyfrau yn Gymraeg yma, dwi'n lwcus, ond dwi ddim yn ffeindio'r amser. Yeah. Nawr dwi'n darllen llyfrau yn Sbaeneg a... Mae llyfr Cymraeg gyda fi, actually. Ond mae fel llyfr i ddysgwyr. Yeah, nofel i ddysgwyr. Scoop gan Lewis Arnold. Mae'n iawn, ond dwi'n really hoffi fantasy a pethau fel Lord of the Rings a stuff. Ond mae straeon am just, sa'n gwybod y gair, fel reporter yn y pentre bach yn just yn diddordeb gyda fi mewn straeon fel na. Dwedais ti wedi astudio cynghangedd, ond wyt ti'n neud unrhyw beth creadigol? Wyt ti'n chwarae unrhyw beth neu canu? Wel, dwi'n ysgrifennu hefyd yn Sbaeneg. Pa fath o? Wel, cerddi weithiau. Nes i sgwennu fel tipyn o storïau fer, a nes i sgwennu yn Saesneg hefyd pan ro'n i'n dysgu Saesneg. Weithiau dwi'n ysgrifennu yn Gymraeg, ond dwi ddim yn teimlo'n gyfforddus i ddangos neu... Mae'n dal dda i wneud. Dwi'n hoffi canu, ond dwi ddim yn dda iawn. Weithiau ro'n i'n gwneud fel gyflwyniadau neu hefyd yn yr eisteddfodau. Ydy eisteddfod yn digwydd pob flwyddyn fel yng Nghymru hefyd? Yndi. Oes, dwi'n nabod tipyn bach am Ariannin, ond dim llawer. A dwi'n gwybod mae fel dawns cenedlaethol chi yw tango. So yn gwybod os mae pawb yn dysgu, yn ysgolion neu just dwi ddim yn gwybod really beth sy'n digwydd. Wel, mae tango yn fwy o Buenos Aires. Iawn. Ond mae llawer o lefydd wyt ti'n gallu dysgu tango, dysgu sut i ddawnsio. A nawr mae'n boblogaeth. Dwi'n nabod pobl sydd wedi mynd i wersi tango. Oes dawns tradoddiadol yn dyledu Patagonia neu de Argentina? A beth ro'n i'n dysgu yn yr ysgol oedd fel dawns wedyn o'r Ariannin. Iawn. Ond dydy hwn ddim yn dod o trafod, ddim yn dod o Patagonia, mae'n dod o'r gogledd. A mae'r cerddoriaeth hefyd yn fel cerddoriaeth wedyn. A mae llawer, dwi ddim yn gwybod llawer am dawns traddodiadol o'r Ariannin, ond mae llawer o dawns gwahanol, fel fforddau gwahanol a fel styles gwahanol. Yeah. Dwi wedi bod yn rhan hefyd o'r grŵp dawns Cymraeg traddodiadol fel dawns wedyn Cymraeg yn Trelew. Felly roedd grŵp mawr o bobl ifanc yn dod hefyd, felly roedd yn lle neis. Doedden nhw ddim yn siarad Gymraeg, doedden ni ddim yn siarad Gymraeg yn y grŵp, ond roedd ffordd i gadw'r diwylliant yn fyw. Yeah, I mean, does dim rhaid iddyn nhw i siarad Cymraeg i dawnsio. Sa'n wedi dawnsio, dysgais i ddim sut i wneud yn yr ysgolion, achos yn yr ysgolion Saesneg yng Nghas Newydd dydyn nhw'n dysgu ni. So mae'n wastad yn bod rhywbeth diddorol iawn i fi, a rhan o'r diwylliant Cymreig dwi ddim yn really gwybod llawer amdano fe, really. Mae'n diddorol iawn. Dwi ofyn achos mae'n byd bach, ond dwi'n cofio mae dyn o Patagonia sy'n canwr, Renee Griffiths. Dwi wedi gwrando ei gerddoriaeth. Oedd yn ddiddorol iawn achos oedd yn chwarae mewn ffyrdd
wel, dwi ddim yn gwybod o'n ffyrdd o Patagonia falle. Dyna'r fath o gerddoriaeth traddodiadol i'r Ariannin. Mae o'n cymysgu'r fel steil gerddoriaeth ac yn addio geiriau yn Gymraeg. Mae'n cool iawn. Dwi ddim yn siŵr os mae'n cwestiwn twp, falle mae yn, ond dwi'n hoffi yfed maté, ond ydy rhywbeth, mae pob person yn Ariannin yn yfed, wyt ti'n yfed, pob dydd? Dwi'n meddwl mae'r fel 95% fel percent o'r Ariannin yn yfed. Dwi ddim yn yfed o'n aml, mae pobl yn arfer yfed pob dydd drwy'r dydd fel ers pan nhw'n codi yn y bore, ar ôl swper, fel ar ôl cael bwyd gyda'r nos. Siwr o fod bydd yn anodd i cysgu os ti'n yfed, achos mae llawer o caffein mewn maté, ie? Wel, dim caffein, ond matéin fel rhywbeth debyg. Mae'n rhoi egni, mae'n rhoi energy. Yndi. Just am y pobl sy'n gwrando i podlediad, wyt ti'n gallu esbonio beth yw maté i rhywun sydd ddim wedi weld neu gwybod amdano fe? Wel, mae'r maté'n cael ei wneud efo dail o blanhigyn sydd o enw maté, yerba maté, a mae'r dail a hefyd goesyn. Dail yw leaves? A goesyn sydd yn bethau hir o'r blanhigyn. Oesyn? Like the stem? Is it? Dwi'n meddwl. Iawn. Dwi ddim yn nabod fi. Fan hyn, da ni'n neud yn fanna hefyd. Da ni'n prynu fel yerba yn archfarchnad. Just fel prynu te neu coffi? Felly, sut da ni'n gwneud maté ydy fel just rhoi mewn gwpan arbennig iawn. O like pren? Neu metal? Mae'n llawer o material fel gwydr, mae pren hefyd. Wedyn mae beibyll. Beibyll. Ti'n golygu straw neu pipe? Fel pipe. Fel straw, I guess, ond fel metal, yeah? Yeah. Mae'n ddiddorol iawn. Gai ofyn cwestiwn i ti? Oes hoff gair gyda ti yn Gymraeg? Neu, os ddim, Sbaeneg? Oes, dwi'n meddwl mae llawer o geiriau yn Gymraeg dwi'n hoffi. Achos y ffordd maen nhw'n swnio, neu y ffordd maen nhw'n gael ei ysgrifennu hefyd. Wel, dwi'n hoffi hiraeth, ond mae hiraeth yn gair hyfryd, achos esenwyr hefyd. Y beth, sorry? Esenwyr, fel sens. Oh, iawn. A wedyn mwynhau, dwi'n hoffi sut mae'n swnio, mwynhau. Achos dwi'n meddwl mae fel cydbwys yn y gair mwynhau. Cydbwys? Cydbwys, fel balance. Balance. Wedyn, dwi'n hoffi fel geiriau sydd efo llawer. Gwreiddiau hefyd. Dwi'n hoffi'r gair gwreiddiau. Gwreiddiau? Beth ydy gwreiddiau? Gwreiddiau, roots. Roots. Oh, fel reiddiol hefyd. Like, ble wyt ti'n dod yn reiddiol? Where is your root? Iawn. A dwedais ti y gair arall hefyd? Gwrachod, fel witch, dwi'n meddwl. Oh, gwrachod. Wow. Gair grif iawn hefyd. Gair dda, ddo. Gwrachod. Mae'n cool. Mae'n diddorol iawn i gwybod, dwi'n hoffi y gair fel gymylog. A mae'n swnio fel onomatopoeic almost, Wel, mae cwestiwn, dwi'n massive history nerd, so
Dwi'n really hoffi ofyn y cwestiwn hyn i pawb yn Saesneg a Gymraeg. Ond, so, mae peiriant amser gyda ti, a ti'n gallu mynd nôl mewn yr amser a ymweld 3 llefydd wahanol. Ble fasa ti fynd? Iawn. Dwi'n meddwl baswn i'n mynd yn gyntaf i'r 80au. Sori, mae'r Corner Street. Mae'n iawn, dwi'n gallu clywed nhw canu. Baswn i'n mynd i'r 80au. Ble yn yr 80au? Yn Ariannin neu America neu... Dwi'n meddwl fasai'r Ariannin yn profiad mawr, achos yr 80au dwi'n teimlo roedd yn cool yn Gogledd America. Dwi'n hoffi llawer y gerddoriaeth a y celf yn yr adeg yna. Felly dyna un o'r lefydd o'r amser baswn i'n mynd. Wedyn, baswn i'n hoffi mynd nôl i'r adeg yr wladfa yma. Iawn. 1890, neu pan dechreuodd sefydlu popeth. Yn y dinasoedd. A nes i ymchwilio am adeilad mae'r Cymru wedi adeiladu yn Rhylew. Ro'n i'n wylio llawer o luniau o'r canol dref nawr, ac mae'n rili gwahanol, ac mae'n rili, fel roedd bob stryd fel stryd tir, a doedd dim llawer o ceir, doedd dim llawer o adeiladau. Baswn i'n hoffi teithio i'r fel 1910 neu fel yr adeg. O ie, siwr o fod, bydd ddiddorol iawn i mynd nôl a weld rhywle lle ti'n gwybod neu nabod rili dda, ond ar yr un pryd hollol wahanol. Diddorol iawn, dwi'n hoffi pethau fel yna. Mae'n cool. A y trydydd? Y trydydd, rhywbeth wedi, pan ro'n i'n Nghymru, ro'n i'n weld y gestyll ac y miriau mawr, cerrig mawr. Ro'n i'n meddwl sut wnaeth y bobl fel bethau mor fawr. Felly, baswn i'n mynd yno. Baswn i'n teithio i'r dwi'n yn gwybod bryd, ond fel pan roedd fel canol oed, illa? Canol oes? Canol oes, ie. Wel, Virginia, diolch yn fawr. Mae wedi bod really nice i siarad gyda ti, a just diolch am rhannu dy straeon di gyda'r yr iaith. Diolch i ti am y gyfle. Dwi really moyn ymweld Patagonia rhywbryd. Falle, in the next 5-6 years, gobeithio dwi'n gallu ymweld Patagonia. A yr Ariannin yn general, dwi really moyn ymweld y holl wlad. So, iawn, wel, diolch yn fawr iawn, Virginia, a cadw'n saff yn Patagonia gyda'r y virus a popeth, a gobeithio siarad gyda ti rhywbryd eto. Hwyl fawr. Wel, diolch yn fawr. Diolch o galon. Tada. Wel, dyna ni. Diolch yn fawr iawn eto am wrando. Cofia, ti'n gallu dilyn ni ar Instagram, Twitter, Facebook, a os ti'n mwyn bod ar y podlediad, gad i mi gwybod. Hwyl fawr a cadw'n saff. Dabo.